hari Jumat biasanya orang dari pagi udah standby di Masjidil Haram. Sekarang nggak ada orang, ampun ya Allah. Mudah-mudahan virus corona ini secepatnya dimusnahkan dari muka bumi ini ya guys. Mengganggu orang yang mau menjalankan ibadah, khususnya ibadah umroh. Apalagi sekarang dekat ke ini musim haji. Allahu Akbar. Mudah-mudahan Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ini suasananya sangat sepi sekali. Ini menjelang sholat subuh yang ada di Masjidil Haram Makkah Al-Mukarramah. Cukup sepi sekali. Tuh, boleh dipisang ini kosong. Ini suasana di lantai 2 di Masjidil Haram Makkah Al-Mukarramah pada hari ini, tanggal 19 Maret 2020. Saya memerlukan sokongan para doktor, jururawat, polis, semua penjawat awam, pekerja swasta, pelajar universiti dan saudara-saudari sekalian untuk membendung wabak COVID-19 daripada menular di negara kita ini. InsyaAllah berkat sokongan, kebersamaan dan kesabaran kita semua, saya berdoa mudah-mudahan kita akan berjaya mengatasi krisis ini. Masyarakat kita ni, dia panik, dia datang ke hospital, dia tak cakap benar kepada Ada staff tipu kita. pula lagi tu. Ya, adalah pesakit atau rakyat yang tidak berfikiran secara beri kehatinan kepada pesakit yang tidak berkaitan dengan penyakit ni. Jadi mereka menipu, masuk ke kawasan atau tidak mau beritahu benda-benda ni sampai dia positif. Bila tanya baru dia cerita, oh saya ada ikut serta majlis ini, macam ni semua. Jadi akibat ni ramai doktor kita akan jadi positif dan ramai kaki tangan Jabatan Kecemasan ni Dedah juga di kuarantin untuk cuti. So kita kekurangan staf untuk jalankan Jabatan Kecemasan untuk pesakit yang betul-betul memerlukan sekarang ni. But tell us the truth that you have got. Dalam masa coronavirus ni, please baca daripada sumber yang sahih je. Jangan layan mitos-mitos ni, jangan layan forwarded message yang kita tak tahu sumber dia daripada mana, sebab dia merugikan diri kita je. Dia macam instead of kita boleh buat langkah yang sepatutnya kita ambil untuk cegah ataupun untuk atasi coronavirus, kita akan lebih sibuk kepada benda-benda yang kita tak perlu buat, tapi sebenarnya benda tu tak ada bukti saintifik pun. So jangan viral benda yang bukan mai daripada doktor. Jangan viral. Dengar aja keluarga kita atau kawan-kawan kita yang mana doktor, tanya mereka. Mereka akan bagi pandangan pada kita. Okey? So jangan viral yang pelik-pelik. Ambil ubat yang elok-elok, buat keadaan sewajarnya, hidup dengan kehidupan cara orang Islam yang betul. Jaga kebersihan, jaga halal haram, jangan duk pergi tempat merepek-repek merapu ke danau orang panggil. Dua elok-elok. Alhamdulillah, kita tidak mengeluarkan fatwa berdasarkan kepada kehendak mufti ataupun jawatan kuasa fatwa sahaja. Jawatan kuasa kita, mufti sendiri tidak mengeluarkan pandangan itu melainkan setelah berunding dengan jawatan kuasa fatwa, walaupun dalam keadaan yang begitu suntuk. Seperti mana yang si Perlis ni, jika tuan-tuan datang, memang azannya sallu fi buyutikum, dimasukkan ke dalam azan itu, iaitu salatlah kamu di rumah kamu. Pada asalnya dia datang daripada haiwan, tapi bila manusia makan, masuk ke dalam manusia, dia merebak dalam badan manusia, akhirnya manusia menjangkiti manusia. Elok dia korban rakyat. Padahal masjid je, kita bukan nak suruh. Masjid pula, masjid sebuah tu je masjidnya.
Dia nak ditutup pun. Bukan semua masjid-masjid kena tutup. Ada pelancong lain. Tapi dalam keadaan tu, menteri boleh tegur. Menteri boleh tegur. Buka. Jangan tutup. Nanti pelancong tak datang. Pelik orang kita ni. Kuarantin ni kita hadkan pergerakan orang-orang yang sihat bercampur dengan orang yang sakit supaya mengelakkan mereka itu tidak berjangkit. Ada satu hadis daripada Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu. Disebutkan bahawa taun adalah tanda kemurkaan Allah, yang mana Allah menguji hamba-hambanya. Kalau kamu tahu satu tempat itu ada penyakit, janganlah kamu masuk ke tempat itu. Apabila kamu berada di tempat yang ada penyakit taun atau penyakit berjangkit yang lain, jangan pula kamu keluar daripadanya, kerana kita akan bawa balik penyakit itu. Hadis Nabi SAW telah meninggalkan banyak amaran-amaran tentang benda yang akan berlaku akhir zaman. Kalau dalam kita adik kita cari dalam asyratus sa'ah, tanda-tanda akhir zaman ataupun tanda-tanda dekat dengan kiamat. Jadi macam akan ada penyakit begini, akan ada penyakit begini, insya-Allah benda tu memang betul. Secara khususiah penyakit begini akan begini, maka tidak jadi wajib kepercayaan pada kita, kerana la ya'lamul ghaiba illallah. Allah saja yang tahu yang gaib. Boleh jadi orang tersebut mendapat satu firasat yang bila dia bercakap dengan ilham, maka dia boleh menulis satu perkara bukan daripada ilham. Jadi bagi kita tak wajib. Sama macam orang mimpi jumpa Nabi. Bila mimpi jumpa Nabi kena ingat 3 perkara. Yang pertama, tak wajib kita cerita ke orang. Yang kedua, bila kita cerita ke orang, orang yang dengar tak wajib percaya walaupun kita ulama. Tak wajib percaya, bukan akidah. Dan yang ketiga, siapa yang tidak percaya jangan hina beliau. Kerana boleh benda itu muhtamal, boleh jadi dia benar mimpi jumpa Rasulullah walau kana fasiqah, sekalipun yang jumpa Rasulullah itu adalah mimpi orang fasik. Wallahu a'lam. Hadis ini diriwayatkan daripada Uthman ibn Affan. Nabi SAW menyebutkan, sesiapa yang mengatakan zikir ini pada waktu pagi, iaitu zikir yang diajarkan oleh Nabi, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Kata Nabi, siapa yang membaca zikir ini pada pagi hari 3 kali, salah tamarrat, 3 kali pada pagi harinya, maka tidak akan ada bahaya dan mudarat yang akan kena pada dia sampai waktu petang. Dan kata Nabi lagi, siapa yang membaca zikir ini, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim, pada petang hari juga, salah tamarrat, ini 3 kali, maka tidak akan ditimpa apa-apa musibah dan bahaya sehingga pagi harinya. Jadi inilah antara yang pernah kita merasa memang ini lagi takdir kita. 1820 pernah terjadi. Dulu ada namanya kolera, dulu pernah ada flu burung, pernah ada medco. Dan ini takdir. Makanya di antara rukun iman, antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa biqadri khairihi wa syarrihi. Januari, Februari, Maret, April, Mei kita Ramadan, tinggal Juli ya, Mei, 7 bulan lagi ke depan kita Ramadan. Waktu kita sempit, menjelang waktu sempit ini akan banyak kejadian-kejadian alam yang mengerikan. Lihat saja, kalau ini benar-benar terjadi berarti sah. Jika belum terjadi, kita berlapang dada, kita senang dan bangga, kita sujud syukur, dan kita diberi oleh Allah kelampangan dan kesempatan lagi ke depan. Jika terjadi, jika tidak, bersyukur kita sama-sama. Jika terjadi, harusnya setelah saya sampaikan, bapak-bapak, ibu-ibu melakukan persiapan. Sebab apa? Sebab akan banyak bencana-bencana alam yang mengerikan yang akan terjadi. Baik Indonesia, baik Asia Tenggara, baik Asia Tengah, baik Arab, Afrika, Amerika, Eropa, negara-negara di dunia akan menyaksikan banyaknya kejadian besar yang akan menimpa bumi ini. Ditambah dengan banyaknya pertikaian, pertumpahan darah. Wa kathural haraj, wa kathural haraj, wa kathural haraj. Jadi kuncinya saya kasih tahu, yang pertama, kalau ini belum terjadi maka belum. Yang pertama, meninggal dulu salah seorang di antara manusia yang paling dicintai orang beriman, dan kematiannya marah orang beriman satu bumi. Itu kunci yang pertama. Yang kedua, ada bintang berekor mengelilingi bumi selama 3 sampai 7 hari, di mana seluruh
orang beriman seluruh manusia menyaksikan kejadian itu. Jadi bintang berekor ini Pak, nggak pakai alat pun kita bisa melihatnya nanti. Nggak pakai alat dengan mata telanjang. Bintang berekor ini mengelilingi bumi antara 3 sampai 7 hari. Kalau terjadi pada masa kita sampai Ramadan besok, berarti bersiap-siaplah kalian, kata Rasulullah. Persiapkan makanan yang dapat bertahan selama 1 tahun, dan selamatkanlah diri kalian dan keluarga kalian. Saat itu saya anjurkan, larilah meninggalkan kota dan pinggir-pinggir pantai. Jauhkanlah diri dari gunung-gunung meletus, dan berikanlah diri kita di tempat-tempat yang tersedia sumber mata airnya banyak, tanahnya subur untuk bercocok tanam, dan kapling-kaplingan tanahnya sudah milik kita. Bangunlah rumah-rumah sederhana untuk tempat bertahan kita dari masa-masa fitnah, masa-masa chaos. Hal itu sudah disaksikan, tapi saya anjurkan sih dari sekarang Pak. Dari sekarang, jangan nanti udah terjadi baru nampak. Saat itu kita siapkan.